Hola gente, ¿qué tal? El día de hoy vamos a hacer una modificación de unos cubos que he presentado hace algunas semanas ya. De este cubo particularmente, el Toys Cube. Vamos a ver, su giro de este cubo es malísimo, ¿ya? Pero yo les voy a enseñar a cómo mejorar el giro de este cubo. Primero que nada vamos a desarmarlo. Este cubo no tiene tornillos, así que van a tener que forzar el desarme del cubo. No es tan difícil, entonces lo vamos a desarmar. Vean ahí cómo es el cubo, totalmente plano. No tiene ni gota de lubricante. Entonces, esta es una arista, vean cómo es el sistema. Un agujero. Lo que vamos a hacer con este cubo, vamos a lijar estas partes acá, ¿sí? Todo el mecanismo interno, el rozamiento de las piezas con una lija de grano grueso vamos a lijar. Entonces ahí ya que está todas las piezas totalmente lijadas, vean ahí. Ahora con una lija más delgada vamos a pasar para quitarle todas esas asperezas que han quedado en la lija, ¿sí? Así quedaría entonces totalmente lijado. Vean, casi está pulido. Entonces vamos a introducirlo acá al cubo. Mejoró bastante el giro. Vean ahora. Lo que vamos a hacer, vamos a echarle una gotita de lubricante, ¿sí? Para ver cómo queda el cubo. Entonces vamos a hacer un par de gotas ahí. Vamos a esparcirlo. Queda bastante bien. El cubo les puede servir para aprender algoritmos, más que nada. No les va a servir para practicar porque está bien suelto. Entonces este cubo les va a ayudar para aprender algoritmos, hacer casos, patrones, para esas cosas, más que para velocidad. Si alguien tiene este cubo y quiere aprender así algoritmos, pues está bien el cubo, pero para una competencia creo que no les serviría. El giro de la capa media bastante bueno. De como vino el cubo, mejoró bastante. Ahí. Entonces el lubricante creo que no se debió echar. Queda bastante suelto el cubo, pero está bastante bonito. Entonces, que se utilizaba solamente lija, gotas de lubricante y nada más. Recomiendo que hagan esta modificación para que puedan aprender. Ya nos veremos en el próximo video. Adiós.